Mazula bwino ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simon Boys ndi nzangayo Tauson Kamalata. Poyamba nayi mitu yake. Timu ya mpira wa miyendo ya tsikana yafika mdziko muno mwankokomo kuchokera ku Morocco kumwe inakasewera nawo mu mpikisano wa AFCON. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenera nzeru zamakono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence. Ndipo anthu mdziko muno awambe kuti adzipita kumalo a Kungoni Center of Culture and Art mboma ladetsa kuti azikaphunzira zachikhalidwe. Tiyambe ndi nkhani yakuti kunali mkoke pa bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe pamene timu ya mpira wa miyendo ya tsikana ya Scorchers yafika mdziko muno kuchokera ku mdziko la Morocco komwe imasewera nawo mu mpikisano wa AFCON. Timu ya Scorchers inalandiridwa ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika, ndipo timu hii isanapitirire ulendo wake wapamdipiti kupita mzinda wa Lilongwe. Amalawi ochuluka anakhamukira ku bwaloli komanso ena ambiri kudikirira munsewu ndi cholinga chofuna kulandira osewera a timu ya Scorchers. Timu ya Scorchers yapanga mbiri mu mpikisano wa AFCON pamene yakhala timu yoyamba kufika mu ndime yotsiriza italowa koyamba mpikisano muno mu Africa. Kuchokera ku bwalo la ndegeli timu hii inaenda mndipito wa galimoto kupita ku hotela ya Capital komwe awakonzera mgonero pokondwerera kuti yakhala yachiwiri ku mpikisano wa AFCON komwe inapita koyamba. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wakhazikitsa ubale wa bungwe la Beautify Malawi Bemo Trust ndi bungwe la amayi a polisi la Malawi Police Service Women Welfare ndi pempho loti pakhale umodzi polimbikitsa ukhondo ndi umoyo wabwino. Polankhula pokhazikitsa ubalewu, Madam Mutharika ati mabungwe awiriwa ali ndi mfundo zogwirizana polimbikitsa ukhondo ndi umoyo wabwino wa Malawi. Mwayi mtumodzi ali ndi ripoti. Mayi wa dziko lino Professor Mutharika walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzisunga ukhondo malo aliwonse. Iwo ati mabungwe a BIM ndi bungwe la amayi a polisi mdziko muno amagwira ntchito zofanana zopititsa patsogolo ntchito zopereka chisamaliro kwa anthu komanso kulimbikitsa ukhondo ndi umoyo wabwino. Polimbikitsa bungweli, Madam Mutharika apereka ndalama zokwana 10 million kwacha komanso makina osokera asanu. Ife Beautify Malawi tili pano kudzakhazikitsa ubale umenewu monga fotokoza kale unambika pakathawi ndithu atsogoleri a bungwe limeneli tinakumana nawo, tinakhala pansi, titakambirana, tinaona kuti iwo zimene akuchita ndi zimene ife Beautify Malawi tikuchita ndi zofanana. N'chifukwa chake tinati kosavuta kuti tikhale pa ubale, tikhale pa ubwezi. Lero kubwera kwathu ngoti tikhazikitse ubale umenewu chifukwa zolinga zathu ndi zofanana. Zolinga zathu nzokuti dziko lathu likhale lokongola, tikhale anthu aukhondo, tikhale anthu ooneka bwino, tikhale anthu amoyo wabwino. Mawu ake mkulu wa bungwe la amayi a polisi Roda Luhanga anati ubale wa mabungwe awiriwa uthandizira ntchito za bungwe lawo. Iwo ati bungweli analikhazikitsa ndi cholinga cholimbikitsa umoyo wa thanzi komanso ukhondo zomwe ndi mfundonso za bungwe la BIM. Iwo anayamikiranso mayi wa dziko lino kamba kachidwi chomwe anaonetsa pa programu ya wireless ya Police FM yotchedwa umoyo wa thanzi yomwe amayi a polisi amakambirana mfundo ndi maganizo osiyanasiyana otukula miyoyo yawo. Mwazina Luhanga anati ubalewu uthandiza dziko la Malawi kukwaniritsa zomwe analamula mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Mutharika kuti malo aliwonse adzikhala ukhondo. Bungwe la amayi a polisi analikhazikitsa mchaka 1974 pofuna kukweza ntchito za umoyo, ukhondo komanso chisamaliro cha amayiwa. Mwayi mtumodzi, MBC Lilongwe. President wa dziko lino Professor Arthur Mutharika anasankha wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana kuti akayimire president yu ku msonkhano wa chi 46.
wa maiko a bungwe la SADC ku Durban mdziko la South Africa. Msonkhano unachitikira ku Albert Lintuli Convention Center kuyambira pa 16 mpaka na pa 17 mwezi uno. Patrice Juma akufotokoza mbiri za ulendo mu ripoti ili. Atafika ku Durban, Enoch Chihana anakhala ndi zokambirana ndi nduna yona za ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena a George Chaponda za mmene misonkhano ina yapadera yomwe ndi gawo la msonkhano waukulu wa SADC yayendera. La Mulungu pa 16 August, Chihana anatsegulira msonkhano wa nthambi yona za chitetezo ndi ndale ya maiko a bungwe la SADC, Organ on Politics, Defense and Security Cooperation. Dziko la Malawi lakhala lili wapampando wa nthambi kuyambira mwezi wa August mchaka cha 2025. Pansi pa utsogoleri wa President Professor Arthur Peter Mutharika, dziko la Malawi analiyamikira kamba kugwira bwino ntchito yake ndipo linapereka ripoti ya ntchito yake ku msonkhanowu. Mlembi wamkulu wa bungwe la SADC, Elias Mahosi, anati mgwirizano wa maiko a SADC ndi wofunikira kwambiri pa nkhani ya chitukuko mchigawochi. Ndipo lolemba pa 17 August maiko a mbungweli anachita msonkhano wawo wa 46. Poyankhula potsegulira msonkhano, President Cyril Ramaphosa wa dziko la South Africa anati maiko kuti apitirire kutukuka pakuyenera kuti pakhale chidwi pa ntchito za mafakitale, ulimi ndi luso la makompyuta mwa zina kuti chuma chikwere m'maikowa. Pomaliza pa msonkhanowu, atsogoleri a maiko a mbungwe la SADC anagwirizana mwa zina kugwira limodzi ntchito yotukula ntchito za mafakitale zomangamanga ndi zina kuti maikowa akhale ndi chuma chokhazikika. Ine ndinothokoza kuti a president anandikhulupirira kuti ndikuzobwera kuzayimira pa msonkhano ofunikira ngati umenewu. Zambiri zomwe takambirana makamaka ku Troika ko choyamba ndi mavuto amene akuchitika ku DRC, konde amene ku DRC. Komanso ku Madagascar, mavuto ali ku Madagascar. Komanso nakambirana ndi mavuto amene ali ku Mozambique. Koma ku main summit kwambiri emphasis yathu inali ku development ya maiko, kukhudzana nzamalimidwe, komanso zokhudzana ndi minerals amene alipo, komanso misewu ndi zitukuko zosiyana-siyana zomwe anena kuti nzofunika kuti maikowa tizigwirizana zipanga zinthu limodzi kuti maikowa tizitukukira limodzi kuti pasakhale vuto lilonse tikamayenderana, pakhale misewu yabwino komanso maiko mukhale chakudya chokwanira. Kuonjezera kuchita nawo msonkhanowu, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi ya Enoch Chihana anachita zokambirana ndi President wa dziko la Zimbabwe ya Emmerson Mnangagwa, komanso mkulu wa Arab Bank for Economic Development in Africa BADEA Abdullah Al-Masaibin. Ku msonkhanowu, dziko la Zimbabwe linapereka umkhalapampando wa bungwe la SADC ku dziko la South Africa, ndipo dziko la Malawi linapereka umkhalapampando wa nthambi ya chitetezo ndi ndale ku Eswatini. Beatrice Juma, MBC, Durban, South Africa. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenera nzeru zamakono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence kapena kuti AI kuti zithandizire pa chitukuko cha dziko lino. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati AI ili nkuthekera kutukula ntchito za ulimi, za umoyo ndi za maphunziro, koma pakufunika malamulo amphamvu oyang'anira njirazi. McDonald Chiwayula olemba ripoti ili. Boma likukambirana ndi anthu komanso mabungwe osiyanasiyana zakuthekera komwe nzeru zamakono za artificial intelligence zingathandizire pa chitukuko cha dziko lino. Zokambiranazi zikuchitika pansi pa ndondomeko ya Inclusive Digitalization in East na Southern Africa kapena IDEA mothandizidwa ndi banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank komanso bungwe la COMESA. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba ati boma likufuna kuti maunduna komanso nthambi zosiyanasiyana za boma ziyambepo kugwiritsa ntchito kadaulo wa makonowu. Namalomba ati Malawi ikuyenera kukhala ndi malamulo ndi njira zoyendetsera AI kuti kadaulowu ugwiritsidwe ntchito moyenera. Njira imodzi imene ya zamakonozi ndi izi zakuti nzeru zakuya zapamwamba zimene zabwera masiku ano tomazicha kuti artificial intelligence zimene zikutithandizira mutakuona zikutithandizira kaya kulimi, kuona kuti kodi mbewu yaonongeka bwanji kapena kuti matenda anje agwira adza kulimi kapena AI kuti tufuna kuti tike fertilizer amene muti ke fertilizer wanji ngwachitowe kapena
ndi njira zimene zimatithandizira zimenezo. Kuchipatalaso chimodzimodzi kuthandizira madokotala kuti adziwe kuti matenda awa ndi matenda akuti kuti no mankhwala ake atokhala mankhwala a mtundu wanji. Njira zosiyanasiyana kuphunzitsiso chimodzimodzi, kaya ndi mabizinesi amene chimodzimodzi, kaya kuchitetezo kumenenso chimodzimodzi tizidziwa kuti awa ndakabwerebwere kuti awa mapanga awa iya ndachiopseza ku dziko. Njira zakeso ndi zomwezi za artificial intelligence. Ndi zinthu zabwino kwambiri, koma ifeyo no Amalawi kodi nofunso nkumafunsa kuti tili pati tikupangapo chani. Ndeno chifukwa chake tinaona kuti kuchokera kuboma tikhazikitse mkumano umenewu umene tatenga anthu osiyanasiyana mboma, ena akuchokera ku ma university, ena akuchokera ku ma business, ena akuchokera kosiyanasiyana mbomamo, kubwera pano ndikukhala pansi kuti tipange bwanji, kodi tili pati, mavuto amene tikumanawo ndi mtundu wanji, kodi tipite kutsogolo tiyende mwa njira yanji. Ndipo bungwe la COMESA lati mgwirizano pakati pa mayiko ndi ofunika kwambiri pa kukhazikitsa malamulo okhudza ukadaulo watsopanowu. Mayiko asanu ndi atatu amu bungwe la COMESA akutenga nawo mbali pa ntchito yolimbikitsa kugwiritsa ntchito artificial intelligence, ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Bernard Ziwanda ati popititsa lusoli patsogolo zithandizira chitukuko cha mayikowa. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yafika mdziko muno mwa mkokomo kuchokera ku Morocco komwe inakasewera nawo mpikisano wa WAFCON. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenerera nzeru zamakono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence. Ndipo anthu mdziko muno awamema kuti azipita ku malo a Kongoni Center of Culture and Art mboma la Dedza kuti azikaphunzira zachikhalidwe. Takulandaninso munkhani zathu. Boma lati ndilodzipereka kuthandiza achinyamata kuti apite patsogolo ndi mabizinesi awo mdziko muno. Wachiwiri kwa nduna yoona zachitengedwe ndi kusintha kwa nyengo Achipiriro Mpinganjira lomwe alankhula izi pa msonkhano omwe ukuchitikira mu mzinda wa Lilongwe wa National Youth Summit omwe wasonkhanitsa pamodzi achinyamata oposera 1200 kudzakambirana za momwe achinyamatawa angapititsire patsogolo moyo wa bizinesi patsogolo. Yamikani Makanga olemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Helix Manemba. Mkatikati mwa msonkhanowu muli misasa yosiyanasiyana yomwe achinyamata akugwiritsa ntchito kuonetsa mabizinesi awo omwe iwo amachita. Wachiwiri kwa nduna yoona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo Achipiriro Mpinganjira ati boma limazindikira kufunika kwa achinyamata potukula chuma cha dziko lino, ndipo ali wokonzeka kuonetsetsa kuti achinyamatawo ali ndi zonse zofunikira kuti achite bwino pa mabizinesi awo. Uthenga wanga wakulu ndionena kuti boma kuyambira president athu boma lili ready kuti ligwire ntchito ndi achinyamata, lufuna limve kwa achinyamata kuti achinyamata mukuona bwanji kuchoka pano ndi kupita mtsogolo. Ndiye pali zimene maprogram amene boma akonza kunena kuti agwire ntchito limodzi ndi achinyamata. Kwa achinyamata omwe akuchita bizinesi mdziko muno ndi monga Tuntufe Mwaluwenje yemwe masomphenya ake ndi akuya. Tuntufe yemwe ali ndi bizinesi yotchedwa Forgiven Shopping Center anati msonkhano wa chaka chino uli ndi kuthekera kulumikizitsa achinyamata awa ndi anthu amakampani osiyanasiyana omwe angathe kutukula bizinesi zawo. Pena achinyamata timaona ngati kuti zinthu zina palibe zokuti yenereza kuti zitikwaniritire zitipitisire patsogolo mabizinesi athu zochita zathu zina ndi zina, chifukwa chokuti sitikudziwa chabe kuti miyayi imeneyo ilipo yayikidwa m'malo mwake, yayikidwa kunjako kuti ifeyo tiyifikire. Priska Namukopwa yemwe ndi wachinyamata yemwe akugwira ntchito ndi Clean Cities yosandutsa dzinyala kukhala business anati pa msonkhanowu akuyembekezera kukumana ndi anthu omwe ali ndi luso losiyanasiyana. Kunoko kuli ndapeza mayufu ambiri amene akuchita zinthu pa ground zochakuka kwambiri zoti ine nditaphunzirako. It's not just about kuti ndikubwera kuzaona kuti kupabwera abwana ku Standard Bank, koma ndikufuna youth nzanga amene ndingathe kukhala naye pansi kugawana my ideas amene ndina kukhala pamodzi nkuona kuti monga ngati ma youth tingatukulani motani. Mkulu wa National Youth Council of Malawi Aroda Misomali anati cholinga cha msonkhanowu ndikufuna kuumba achinyamata kuti adziganiza mwakuya. Tikufuna achinyamata akhale organizable, akhale kuti aziona patali, aziona kuti uwu ndi mwayi
koma mwa iwo sukagogodera pa khomo iwowo akhale ndi chidwi chofuna kusatira zinthu zochitika mdziko lawo lino la Malawi. Komanso achinyamata amene abwera kuno asangobwera kunoko kuzajambulisa zithunzi ayi, abwere kuzamvesera, abwere kuzayankhula maganizo awo chifukwa zimenezi ndi zomwe atatenge kupita nazo kuma communities omwe achokera. Msonkhanowu wabweretsa pamodzi anthu amabizinesi osiyanasiyana, amabanki komanso mabungwe omwe ali ndi cholinga chofuna kutukula achinyamata mdziko muno. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati mogwirizana ndi apolisi ndi nthambi zina zokhudzidwa posachedwapa athetsa malanki osavomerezeka omwe oyendetsa galimoto zonyamula anthu anakhazikitsa mu mzindawo. Konsolo yati yachita izi pomwe malo osavomerezeka omwe mataxi akumayima akhala kuchuluka mu mzindawo. Innocent Mumba walemba ripoti ili omwe akuwerenga ndi Chisomo Manda. Poyankhula ndi MBC ena mwa anthu omwe amachita business ya taxi mu mzinda wa Mzuzu anati konsolo ya Mzuzu iyalekerera ena mwa malo ochitira malonda a taxi zomwe ati zikukhudza ntchito yawo chifukwa anthu amakakwera ku malowo. Ena mwa oyendetsa galimotozi ati nthawi zambiri amangokhala m'malanki omwe konsolo inavomereza pomwe ena akupanga ndalama m'malo osavomerezeka. Amenewo asiti angotithandiza kuti amenewo awauze kuti akhazikise asidula nawo matikiti ngati mene fe tikupangira parankipa. Amene aja 2 minutes sina kama za traisa timing komabe sitingapange blame fojo kuti sinanga mavuto ansewu malanki wanakhala kuti asite wanatikhozera ndabwinobwino bwezi I think ni magayizi amene akumayenda mwamba wanawonso akumabwera musimu. Kwanza zathu amene akumayima malo osayenera na kwa business yathu zikutikhuza kwambiri because ngati inu mudamvapo kuti anthu akuberedwa akutaya katundu sumapezeka anthu ake makamaka samachokera m'malanki ndi anthu ake omwe omangoyima munsewu basi owotchesa ndi kwambirimbiri zikumatikhuza ifeyo amalanki. Poyankhulapo pa nkhaniyi mneneri wa konsolo ya Mzuzu a McDonald Gondwe anati konsoloyi mogwirizana ndi apolisi komanso nthambi zina athetsa malanki amataxi omwe ali m'malo osavomerezeka. Kudziwa kuti ambiri akungopanga mosatsata malamulo zimene zili zodandaulitsa kwambiri komabe kudzera mu komiti yapadera imene tayikhazikitsa ifeyo ngati council pamodzi ndi anzathu a road traffic polisi tikufuna tiunikire magawo onse oyenerera ndi cholinga choti wina kakhala kuti akuswa malamulo ngati mabylaws a council a polisi komanso a director road traffic and safety services azitha kugwapo mwasangasanga. Mzuzu ndi umodzi mwa mizinda yomwe ikukula mofulumira mdziko muno ndipo chiwerengero cha mataxi chakhala chikukwera mzaka zingapo zapitazi. Akuluakulu okhudzidwa ndi ntchito za misonkho kuthandizira malonda ndi kasamalidwe ka mauthenga ayamikira ntchito ya World Bank pansi pa Southern Africa Trade and Connectivity Project SATSIP chifukwa chothandiza kufulumizitsa ntchito za msonkho kuchepetsa mtengo wa malonda ndi kusunga bwino mauthenga. Izi zadziwika pa ulendo oyendera malo ena omwe akupindula ndi ntchitoyi. Zambiri mu ripoti ili. Kuyambira mchaka cha 2021 banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank kudzera mu ntchito ya Southern Africa Trade and Connectivity Project yakhala ikuthandiza bungwe la MRA ndi bungwe la miyezo ya MPS pokhazikitsa ndi kugwiritsa ntchito makina automated system for customs data Asekuda World muzipata zonse zolowera mdziko muno. Asekuda World ndi makina digital omwe amagwiritsa ntchito pololeza katundu kuti alowe mdziko muno ndi kupereka ziphaso akafika mzipata za mdziko muno kuphatikizapo mabola a ndege malo mogwiritsa ntchito mapepala apamanja. Poyankhula ndi MBC mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MRA pa bola la ndege la Bakili Mlusi Aporin Chagonapanja adati makina atsopanowa achepetsa kwambiri nthawi yololeza katundu ndipo athandiza mabungwe a MRA komanso bungwe la miyezo la MPS pounika ndi kupereka ziphaso za katundu nthawi yoyenera. Ife ngati MRA system imeneyi yatithandiza kwambiri chifukwa chonena kuti kale zonse timapanga za manyo kusenza kuti zonse timalemba ndi pepala ndiye kuti mmene ndalongosolera muja
agent akapanga papepala ndekuti amene ngapite ku office ya Malawi Bureau of Standards kumene kuja pamodzi ndi maofisa athu akaona katundu ndekuti wapanga mbali yawo ifenso tipanga mbali yawo kenako iwo ajachaja ndekuti munthu alipira mbali yawo ya Malawi Bureau of Standards ndikuti ife timatenga papepala ndi receipt la manyo ndikubweretsa kuzayika mu system mwathu kuti timalizitse process. So mmene ndanenera papa for zonse zimapangika mu computer panopa zikumakhala zofulumira kwambiri chifukwa panopa palibe papepala lililonse limene likumayenda pakati pa office yathu. Ku office za bungwe la MRA mboma la Nsanje ntchito inayika makina olowa m'malo mwa magetsi akazima power backup system pa Chingerezi. A Olivia Mlemba ndi mmodzi mwa akuluakulu ku office iyi ndipo akufotokoza. Takhalapo ndithu muna 2 months opanda magetsi office panopa so kuzima kwa magetsi kumativuta kwambiri kumatisokoneza kwambiri ntchito yathu yotolera msonkho kumamalo ku Nsanje. Ndi kubwera kwa power backup system imeneyi inatithandiza kwambiri ngati MRA chifukwa timatha kuthandiza anthu mopanda vuto lililonse ngakhale magetsi akazima makompyuta athu samazima timakhala kuti tikupanga bi process ndithu misonkho tikutolerabe komanso tikutolera zinthuzo mwachangu osati kuti anthu timakhala kumadikirira kuti magetsi ayake. So kubwera kwa UBS imene kwatithandizira kwambiri kumbali ya kutolera misonkho komanso kuthandiza anthu moyenera ku nthawi yonse. Ntchito ya Southern Africa Trade and Connectivity Project SATCP ndi ya zaka zisanu ndi chimodzi ndipo ndi ya ndalama zokwana $150 million zochokera ku banki yaikulu pa dziko lonse ya World Bank. Ntchitoyi ikuthandiza mayiko monga a Malawi ndi Mozambique kuchepetsa mtengo ndi nthawi yochitira malonda komanso kukweza ntchito za mtengatenga m'mayiko awiriwa kudzera ku Nakara komanso Beira. Chisomo Break, MBC, Blantyre. Sukulu ndi anthu mdziko muno awamema kuti adzipita ku malo a ku Ngoni Center of Culture and Art ku Muwa Mission mboma la Dedza kuti azikaphunzira zinthu zosiyanasiyana zokhudza chikhalidwe komanso zachilengedwe. Wanena izi ndi mkulu wa malowa Bambo Brendan O'Shea omwe pamwambo omwe okondwerera kuti malowa akwanitsa zaka 50 chiwakhazikitsireni. Zambiri mu ripoti. Magule monga aingoma, gule wankulu, sikiri, amaholo dramas ochokera ku Dzaleka refugee camp, komanso masewero zinali zina za nsangulutso zomwe zinachitika pa tsiku la chamale ku malo a ku Ngoni Center of Culture and Art ku Muwa Mission mboma la Dedza. Mwambo unachitika pofuna kukondwerera zaka 50 za malo a ku Ngoni omwe anakhazikitsidwa mchaka cha 1976. Mwambo umachitikira pamutu oti kanthu ndi khama ndipo mkulu wa malowa Father Brendan O'Shea omwenso amadziwika kuti angozo alimbikitsa amalawi komanso sukulu za mdziko muno kuti zidzipita ku malowa. Kuti funa kuti masukulu ambiri akuno ku Malawi, ma primary, ma secondary, ma universities bwerani kuno muone ndithu ikhala monga kwathu kuno ku Ngoni muphunzire za moyo wanu, chikhalidwe chanu, mbiri yanu. Komanso tifuna kugwirizana ndi mabungwe osiyanasiyana kuno ku Malawi chimutu mmodzi Susanza Denga. Tifuna kugwirizana ndi ene amene ndi maluso osiyanasiyana kuti tipite kutsogolo. Tiyang'ana kumbuyo podzi kuti ife ndi anthu ambiri komabe tiyang'ana kutsogolo podzi kuti izokoma zikubwera. Mmodzi mwa anthu omwe akhala akubwerabwera ku malowa ndi mkulu wa malo a Jacaranda Foundation mu mzinda wa Blantyre Luke Dusha omwe abwera koyamba chimwalilireni yemwe anakhazikitsa malowa Father Claude Boucher mchaka cha 2024. Iwo ati malemu achisale anali munthu waluso lodabwitsa pa ukadaulo wake posamalira zachilengedwe komanso zachikhalidwe. Mmodzi mwa anthu omwe abwera kumwambo ndi mphunzitsi wa ku sukulu ya zaukachenjede ya Catholic University Hannah Davita yemwe wati malo a ku Ngoni ndi malo opatsa chidwi pa nkhani yosamalira zachilengedwe komanso zachikhalidwe. Iye wapempha nzika za dziko lino kuti ziphunzire pa zomwe zimachitika ku malowa pofuna kuteteza zachikhalidwe komanso zachilengedwe. Zaka 50 ni zambiri ndi mphatso zazikulu chifukwa kusamala khalidwe
simungati kungochita chowayowayo ayi muyenera kuganiza bwino tisamala bwanji so kuno anachita choncho ineyo pamene patsogolo zaka 50 pamene tibweranso kuvina pamene ndili ogogo ndiyesa ndibwera ndi ana anga ngati kuona kuti kalidwe ndichoncho. malemu Father Claude Boucher omwe anabwera ngati wansembe anakhazikitsa malowa mcholinga chofuna kuthandiza luso la zosemasema kwa nzika za dziko lino mcholinga chokuti zitha kupeza chuma chothandizira makomo awo. Ndi nkhani imeneyonso tafika pamapeto pa nkhani zathu madzulo ano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers yafika mdziko muno mwa Mkokomo kuchokera ku Morocco komwe inakasewera nawo mpikisano wa WAFCON. Dziko la Malawi likupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa njira zogwiritsa ntchito moyenerera nzeru zamakono zomwe mchingerezi zimadziwika kuti artificial intelligence. Ndipo anthu mdziko muno awamema kuti azipita ku malo a Kongoni Center of Culture and Art mboma la Dedza kuti azikaphunzira zachikhalidwe. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boyce ndi mzangayo Towson Kamalata, tukufunirani usiku wabwino. Takulandirani yafikaso nthawi chati mwapasani